Hallelujah. Tuzing zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu Bawipa cu ka sin a um timi kha zumhnak he ralṭha tein phuang ṭhan ding kha tuzing zong Bawipa Jesuh min kan sawm ṭhan hna. Bawipa cu ka sin a um ti cu Jesuh min phuang ṭhan hna usih. Bawipa cu ka sinah um. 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 Amen. Atu cu Bawipa cu mengku sinah um tiah ka ti lai i nangmah na min te khan rak chim ṭhan ve law chim hna usih. Bawipa cu mengku sinah um. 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 Amen. Sile tu cu thangṭhat hla saknak caan kan hmannak si lai kan fanu siseh bawmtu Thiang Thlarau thangṭhat hla sak dingah kan dihlak zapei bengh bun sawm hna usih. Hallelujah. Caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu caan ka sak dingmi cu Thiang Thlarau tal lo bawmh lo hin cun zumtu nun ka chambau e timi in thazaang thar la ṭi ding in kan sawm hna. Bawipa aw minung ka si bangin mu a caan ah cu vui le voi in ka um sual tawn. Ka ka in ka chim lo nain thli tein ka ṭah caan a um. Nang nih na ka hmu ti ko. Midang nih zo in an ka ngiat ṭheu tawn. Aw ka tling lo ee, ka tling hrim lo ee. Lawmh caan i lawmh cu a fawi ko, zatlak caan i lawmh a har ko. Zumtu nun ka chan bau ee. Midang zoh lem tawntu kha, midang thazaang petu kha, mah nih ton ahcun a har ko. Ka in hnemh cu a fawi nain min in hnemtu si a har ko. Thlarau thiang bawmh lo hin cu midang nih zo in an ka ngiar ṭheu tawn. Aw ka tling lo ee, ka tling chim lo ee. Lawmh caan i lawmh cu a fawi ko, zatlak caan i lawmh a har ko. Zumtu nun ka cham bau ee. Bawipa aw Habakuk bang sungh le zatlaknak chungin nang an thangṭhattu si. Vanchiatnak a si lo zia kha nu nih pemtu si ka duh. Midang nih zoh in an ka ngiat ṭheo tawn. Aw ka tling lo ee, ka tling chim lo ee. Lawmh caan i lawmh cu a fawi ko, zatlak caan i lawmh a har tu zumtu nun ka chambau ee. Aw thlarau bawmhnak thawngin zei thil ka tonmi paoh ah Hallelujah ka ti khawh cang. Lei chawva sung zatlak ruah mitthli dor khat hmanh a luang lo thlarau thiang bawmhnak thawngin midang nih zoh in an ka ngiat ṭheo tawn. Aw ka tling lo ee, ka tling chin lo ee. Lawmh caan i lawmh cu a fawi ko, zatlak caan i lawmh a har ko. Zumtu nun ka chambau ee. Zumtu nun ka chambau ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Se ṭha tuk hringhran fanu zong Bawipa nih hmang chinchin ko seh. Isaiah dal 40 le dal thum caang 18 in caang 19 ka van rel lai. Isaiah dal 40 le dal thum caang 18 in caang 19 ka rel lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami mi thil kha i tlaih peng hlah u, hlanpi i a rak um cangmi lawng kha tuak peng hlah u. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang. A hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka ah cun tiva luang kan pek hna lai. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hika hin live in thawngṭha a rak ngaimi thinlung pek in caan pek in nan mipum in hika ah thlacamnak inn ah thlacamnak tlang ah na kan telpi khawh lo hmanh ah zumhnak tein na kan telpi pengmi cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Tuzing zongah hi Pathian biatak hi minung tampi nih an theih ve khawh nakhnga zaangfahnak tein live zong kha rak kan share piak ṭhan u ti kha bawmh ka van hal ṭhan hna. Hi Isaiah dal 40 le dal thum caang 18nak ah Bawipa nih a timi cu a um ciami mi thil kha i tlaih peng hlah u ti. A um ciami mi thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuak peng hlah u. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang. A hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka cun tiva luang kan pek hna lai. Tuzing ah kan dihlak tein Pathian vel i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu na nunning hlun in luat cang ti si lai. Na nunning hlun in lua zeicahtiah a hlan thil cu a dih cang. Na nunning in na nunning hlun in luat cang zeicahtiah a hlan thil cu a dih cang. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 17 kan peh ṭhan hna lai. Korin cakuat Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 17 mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 17 mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si ti. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si tiah ti. A nunning hlun kha a lo cang i nunnak thar kha ai thawk cang. Nunning hlun in luat zeicahtiah a hlan thil cu ti a dih cang. Mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Zeicahtiah a nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thawk cang ti. Cu hnu ah Filipi dal thum caang 13 in caang 14 kan van kau ṭhan lai. Filipi dal thum caang 13 in caang 14 Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Filipi dal thum caang 13 Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Paul nih ka hin thil pakhat te ka tuahmi cu ti hnulei thil ka philh i hmailei thil banh i zuam kha a si tiah ti. Ka hin tuzing ah na tuan biahlun cu a dih cang. Na nunning hlun cu a dih cang. Na tuan biahlun cu a dih cang ka ti tikah hin zeidah a sullam a si timi te kha a pakhatnak ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna um. Na tuanbia hlun cu a dih cang ka ti tikah hin a sullam zeidah a si? Hihi phun hnih in fian khawh a si. Na tuan biahlun cu a dih cang ka ti tikah hin hihi a sullam zeidah a si ti si ahcun hihi phun hnih in fian khawh si i a pakhatnak ah kan van i fian khawh cemnak hnga ding caah ahohmanh kan si ah caan hi kan la ṭhan kho ti lo ti cu nan zumh dih lai ti kha mu ka zumh ko. Ahohmanh kan si ah caan hi kan la ṭhan kho ti lo. Tahchunhnak ah second tlawmte a liam cia i kan chimmi hmanh khi thlen khawh si ti lo cu. Tahchunhnak ah nizan i bia na chim cangmi hmanh kha ah ka duh ṭhan lo ka let ṭhan lai na ti cu na let kho ti lo cu na kaa in a chuak cangmi bia kha na thleng kho ti lo cu mu. Second tlawmte a luanmi hmanh khi kan chim ciami bia khi kan thleng kho ti lo cu kan chim cang caah khan bia cu kan hmur kan ka in kan thlah cang caah khan kan chim cang caah khan second tlawmte a raumi te hmanh kha hohmanh kan si ah kan thleng kho ti lo. Hihi cu aho paoh nih kan i fiang lai ti ka zumh nain a pahnihnak tu cu thuk deuh in thlarau lei in chim ka duh. A pahnihnak tu cu thlarau lei in thuk deuh in chim ka duh. Cucu zeidah a si ti si ahcun dawtmi hna Pathian fa na si bantukin na nunnak na nun hlun nunnak nih hin sal ah tlaih khawhnak nawl an ngei ti lo timi biatak hi tuzing ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Ka van nolh ṭhan lai. Pathian fa na si bantukin na nun hlun nunnak nih khin sal ah tlaih khawhnak nawl an nei ti lo. Zei ruangah na tuan biahlun cu a dih cang. Cucaah cu na tuan biahlun nih cun sal ah tlaih khawhnak nawl khi an nei hrimhrim ti lo timi kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, nang le kei cu Pathian fa kan si cang caah khan kan nun hlun nih kan nunnak hlun nih sal ah tlaih khawhnak nawl a kan ngei ti lo ti kha nan sinah hngalhter kan duh hna. Tahchunhnak ah ti nan van i fian khawh nakhnga ding caah pakhat ka van lak ṭhan lai mu. Hika hin thlacamnak tlang ah nan rak ra ti. Thlacamnak tlang nan rak ra thla kan i campiak hna i Bawipa nih cu zat ro ulh cu zat um timi instruction mu a hmumi nan um. A hmumi nan um i mah kha nan hmuh nan um nan um i a tling cang ka ti lai cu. Nan um caan kha a tling cang i a tling cang ah khan cun kanmah nih kan ti he tiah hramhram in mu ke sal ah tlaihnak nawl kha kan i ngei hna lo. Hi tiang nan um la kan i timi hna i nan um cang hnu ah khan cun mu khi tlunnak nawl kha nan nei cang cu mu. Mah bantuk nawl nan ngeih cangmi kha tlunnak dingah tlun ding nan si cangmi kha kanmah nih kan sal bantuk in tlaih khawhnak nawl kha kan i ngei hna lo. Ka chim duhmi cu na nunning hlun in na luat cang mi zeihmanh Khrih he na pehtlaih tikah cun mu a nunning hlun kha a luat cang i nunnak thar kha ai thok cang tiah a ti. Cucaah Pathian fa na si bantukin na nunnak hlun nih khin nun hlun nunnak nih khin sal ah tlaih khawhnak nawl an nei lo timi Pathian biatak hi Pathian sa Pathian fa simi nih cun kan hngalh ding kha a biapi tuk. Cucung cu zeidah a sullam a si ti si ahcun ahodah a hlan ah ahodah na rak si timi nih atu ah ahodah na si timi kha bia a chim lo. A hlan ah ahodah na rak si timi nih khan atu ah ahodah na si timi kha bia a chim ti lo. Tuahchunhnak ah a hlan ah cun lih a chimmi zong na si ko hnga. A hlan ah lih chimmi na si ruangah khan atu ah khan lih a chim pengmi na si tinak kha a si lem lo ti kha ka chim duhmi cu si. Tahchunhnak a hlan ah khi mihlen hmang miding lo na rak si ruangah khan atu zongah hin miding lo mihlen hmang na si tinak kha mu a si lem lo. A hlan na simi nih khan atu zongah khan na si rih tinak kha a si lo ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah a hlan ah ahodah na rak si timi nih atu ah ahodah na si timi kha bia a chim lo. Mu zeicahdah hitihin dawtmi hna ka chim ti si ahcun nihin ah minung tampi hi an nunnak kongah khi a hlan an rak sining an rak um cangmi thil cungah khin hrambunh in biakhiahnak khi an tuah lengmang. Tahchunhnak ah a luan ciami caan ah midang he an i pehtlaihnak ruangah khin lungdonghnak an ton tikah khin lungdonghnak kan tong peng lai timi khi ruahnak an nei. A luan ciami caan ah phasa ka ti lai cu ti a luan ciami caan ah midang he an i pehtlaihnak ruangah lungdonghnak an tonmi ruangah khin lungdonghnak kan tong peng lai ti in biakhiahnak an tuah cu lungdonghnak na tong peng lai tinak si lem lo cu dawtmi hna. Kum hnih a luanmi ah khin kan naunu te thlacamnak tlang ah rak ra le thla thum bak a um hi ka hin thla thum bak um i cucu a ruang a ratnak ka van chim ta lai mu. A ruang a ratnak kha khi a ruang um mu. Cucu zeidah rak si ti si ahcun amah kha relationship a nei, tlangval a nei, tlangval a nei le sau ngai te a tlangval he khan an i pehtlaihnak si cang i a ka chimhnak ahcun kum li hmanh si cang le i um ding hmanh khi plan an tuah cang mu. Cu tikah kan i um la timi hmanh khi bia an i ruah cang, plan an nei cang ka ti lai cu. Mah te ah khan ruah lo pi in a tlangval pa nih khan nungak dang sinah a kal tak i cu ti bak i an i chawnh lio bak hi si ko. Nan i phiat ta lo maw, nungak dang sinah an kal tak ka ti, a si bak lo ti. Kan i chawnh bu bak in nungak dang a chawn ti. I nungak dang a va chawnh lawng hmanh si lo khan nungak dang sinah a kal tak hrimhrim. Nupi bak ṭhi ko. Mah te khan khi a lungrawh tuknak ah khan khi rian zong a ṭuan kho ti lo. Atu le tu kha emergency in sizung ah a phan. An van check poah ah le na zawtnak kan hmu lo ti kha si. Ruang cu thinlung lei si caw. Mah te khan ah hihi cu a si kho ti lo an ti le a chung hrimhrim nih khan hika thlacamnak tlang i rat ding kha tha an pek. A voikhatnak ahcun ka duh lo ti. A nu ah khan tha an pek ṭhan tikah khan ah zeipaoh si ah a ti le hika hin a rak ra. A rak ra le bia a ka ruah paoh ah khin a ka timi cu zeitik hmanh ah tlangval ka nei ti la lo a ka ti. Zeitik hmanh ah tlangval ka ngei ti la lo, va zong hi ka nei la lo a ka ti. Ziah ka ti le pa paohpaoh kha a zum ti hna lo. Pa paohpaoh kha a zum ti hna lo. A ruang cu a rak tonmi ruangah ti kha a rak tonmi ruangah a luan ciami caan ah midang he an i pehtlaihnak ruangah lungdonghnak a tonmi ruangah a luan ciami caan ah midang he an i pehtlaihnak ah kha a tlangval pa he an i pehtlaihnak ruangah lungdonghnak a ton ruangah khan pa paohpaoh kha a zum ti hna lo. Lungdonghnak ka tong peng la ti bantuk in ei ruah cu. Nain tuzing ah nan sinah biatak chimh kan duhmi hna cu a luan ciami caan ah biadang he nei pehtlaihnak ruangah lungdonghnak na ton ruang khin lungdonghnak na tong peng la tinak a si lo ti kha chim ka duh. A luan ciami caan ah midang he nei pehtlaihnak ruangah lungdonghnak na ton ruangah lungdonghnak na tong peng la tinak a si hrimhrim lo. Mah khan aw a si ko cuh tiin ka ti. Zeihmanh khi a leh awk zong khi ka van thiam lo le ti. Mah khan a si ko cu ka nau Bawipa biatak tu hi na thinlung pe ko tiah khan ka ti. A um i thlakhat a um hnu ah khin ma si hnga mah ahcun siavel siamah mengku kan tong kho hna maw tiah kan ti. Zungkhan tiah khin na kan ton khawh ko tiah kan ti. Mah ahcun a van kan ton ti khan ah khi kan zoh hna i nanmah nupa khi zeitluk in dah mu nan i dawt ti khi ka hmuh le a kan ti. Zaangfahnak tein khi mah bantuk mu a ka dawmi va khi ka hmuh ve khawh nakhnga khi thlacam hong ka bawm u a ti le ka khuaruahhar tuk. A voikhatnak a rak phak lio ah khan cun tlangval ngeih hrimhrim kha a duh lomi si cu mu. Khi va ngeih zong kha a duh lo. Va zong ka ngei la lo, tlangval zong ka nei la lo a timi kha si. Anu a hnu ahcun ti Pathian bia a thinlung a van mer tikah, Pathian bia a thinlung van pek tikah cun mu ka a hlan a tonmi in luatnak a hmu ka ti lai cu. A rak fahnak khan, a hlan a rak tonmi a ṭhalomi a rak fahnak khan luatnak a hmuh tikah cun Pathian a ṭihmi va hi ka hmuh ve khawh nakhnga, ka ton ve khawh nakhnga thlacam rak ka bawm u ti kha thlacam te khi kan office ah khan a rak kan cah kha. Cucaah pahnihnak zongah dawtmi hna, tahchunhnak ah mu business kan tuah, business kan tuahmi khi kan hlawh a van tlin lo tikah khin mu a caan ahcun ai ka tuah ṭhan zongah ka hlawhtling lai lo cu ti bantuk khin bia kan khiah peng. Atu ah khin nangmah pumpak nunnak hi van in hlat hmanh, bia kan khiah tikah khin a hlan kan rak tonmi a ṭha lomi he khin mah khi a base in kan hman le ti mah bak khin bia kan khiah peng ko cu. A hlan kan tonmi a ṭha lomi thil cungah khin hram kan bunh i kan zumhnak hram kan bunh i matiin cun biakhiahnak hi tuah kan hmang cu. A hlan kan tonmi a ṭhat lo ruangah khin a atu ka tuah zong a ṭha bal la lo cu ti bantuk khin bia kan khiah lengmang ko. Khuaruahhar taktak si. Dawtmi hna, a hlan cu dih cang cu, atu cu tu si cu. A hlan cu dih cang cu, atu cu atu si cu. Zei ruang dah a hlan na tonmi thil sining hoih in bia na khiah lengmang atu ah? Zei ruang dah a hlan ah na nun peng? Zei ruang dah a hlan ah na nun peng? Zei ruang dah a hlan na tonmi a ṭhat lo ruangah atu ah hin a ṭha la lo tiah na ti peng? A hlan cu a dih cang cu, atu cu tu si cu, dawtmi hna. Business na rak tuah, business na rak tuahmi kha na hlawh a tlin lo ruangah khan dawtmi na atu zong ah hin na hlawh a tling lai lo tinak si lo cu. A hlan cu a hlan si cu, a hlan thil cu dih cang cu, atu cu atu si ko cu, dawtmi hna. Cucaah a luan cimi caan ah business na tuah i na hlawh a rak tling lo. Mah kha bak kha ah khan na zumhnak hram na bunh i ah kei cu a luan ciami caan ah business ka rak tuah i a hlawhtling lomi ka si. Mah caah cun atu zong tuah ning law ka hlawhtling lai lo kan ti i kan tuah hmanh kan tuah hlan ah khin hlawhtling lo ding in kan i hmu i hlawhtling lo ding in bia kan khiah. Tuzing ah Pathian biatak chimh kan duh hna. Dawtmi hna, business na tuahmi na hlawhtlin lo ruangah na hlawh a tling thai la lo tinak si hrimhrim lo. Khakha a taktak cun Satan hlennak lengmang rak si cu. Zoh khi, Satan nih cun na hmailei zeitik hmanh ah an hmuhsak la lo. A luan ciami na sungzatlaknak le mu na si khawh lonak lawng te kha an hmuhter la, an ruahter la, an hngalhter lengmang la. zoh hi nangmah thamtham cu a luan cemi ah mah bantuk na rak tuah le sungh zatlaknak na rak tong kha na thei lo maw? Cu tikah kan sung zatla la te kan i ruah nain dawtmi hna business na tuahmi na hlawhtlin lo ruang na hlawhtling thai la lo tinak si lo. Cun Pathian he aa hlatnak ah na pial caah khin Pathian he aa hlatnak hmun ah na um peng thai la tinak si lo cu. A luan ciami Pathian he hlapi na rak um hnga. A luan ciami caan ah Pathian he hlatpi na rak um ruangah khin dawtmi hna Pathian he nai hlat peng lai tinak si lo cu. Kha zong kha Satan hlennak ṭhiamṭhiam si cu. Pathian neih kan van timh tikah khin ah nanmah thamtham cu nan pi nan pu in mu Pathian a duh balmi nan rak si ṭung lo. Pathian he ai hlat tukmi in a rak ummi pei nan rak si cu. Zeitindah Pathian he kei neih la na ti tikah ai nei neih khawh la. Nanmah thamtham cu luan ciami caan ah Pathian he ai neih balmi nan rak si ṭung lo. Nanmah innchungkhar Pathian rian ṭuantu zong an um bal ṭung lo. Pathian he ai hlat i um pengmi nan si timi kha Satan nih cun a kan hngalhter tikah khan a van kan theihter. Aw, a hlan ah Pathian he ai hlat in kan rak um cang caah hin Pathian he kan i hlat peng la tinak si ko hi ti bantuk bak hin kan nung. A si lo dawtmi hna, a si hrimhrim lo. A si hrimhrim lo. A hlan ah Pathian he Pathian he aa hlatnak ah na rak pial caah mu Pathian he aa hlat ah na um thai la tinak a si hrimhrim lo. Tahchunhnak keimah pumpak zong a luan ciami caan ah cun Pathian he ka rak i hlat tuk ko cu te. A luan ciami caan ah cun Pathian he ka rak i hlat tuk ko ti te. Nain atu ah Pathian he kai hlat ti ṭung lo. Cucaah cun Na hngalh dingmi cu Pathian he aa hlatnak ah na pial caah Pathian he aa hlatnak hmun ah na um thai peng la tinak a si hrimhrim lo. Atu zong ah hin Pathian he aa hlatnak ah na pial sual maw? Dawtmi hna, cuka cun na um thai lai tinak si hrimhrim lo. Atu ah hin bia na khiah ahcun Pathian he ai neih ṭhan khomi na si. Pathian he ai hlatmi hmun na um hmanh ah atu atu ah A hlan cu a hlan si. Atu nihin hmanh ah hika hmun hmanh ah hin na thinlung kha Bawipa lei ah na mer ṭhan a si ahcun Pathian he ai naih tein a um kho ṭhanmi na si ti kha tuzing ah Pathian biatak chimh kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna bia kan khiah tikah hin a luan ciami kan tonmi hoih in khan zeitik hmanh ah bia khiak ti hna hlah usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. A hlan cu atu si ṭung lo. Zeiruang dah a hlan bantukin khua na ruah peng? Zeiruang dah a hlan ah na um peng? Atu zong hi ti, atu bak ah hin ti, nihin bak ah hin ti, hika hin kan ṭhu i micheu tampi cu a hlan ah kan nung cu. Atu zong hika nan ṭhu le kan ruahmi cu a hlan lawng te khi va si cu. Nizan kong ma kan ruah, tihni kong ma kan ruah. A hlan cu dih cang. Zeihmanh a hlan ah khan na thlen khawhmi um ti lo kha. Na tuah khawhmi cu a hlan nei palhmi hmang in nun cawn bak kha si ko. Zeihmanh na tuah kho lo. Na chim cangmi hmanh dawh na thlen khawh ti lo cu. Dawtmi hna, kan rak tuahmi a hlan kan tuahmi thlen khawh si lo thlen nan duh hnga maw? Ha? Duh. Kha mu ol tuk in kan nupi le cung te hna i ti bia kan rak chim sualmi te hna hi atu an thlen a duhmi kan tam tuk la kan chimh hna. Zia mati ka ti ruang bak khan a rak ka kal ta ko. Zia me ka rak ti nga a a kan ti ko lai. Ka chim duhmi cu dawtmi hna aho paoh kan si ah khin palhmi kan nei dih cu. Thlen kan duh dih ko lai cu. Bia kan chim i tiang hmanh in kan thlen kan duh dih ko lai cu. Nain kan chim cangmi kan thleng kho ti lo. Na tuah khawhmi pakhat te um ko. Cucu a luan ciami caan i nei palhnak chungah nun peng loin nei palhmi tu nun cawn. A hlan nei palhmi hmang tu in Pathian neihnak ding ca tu kha na cawn khawh ti tu kha tuzing ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna a biapimi cu atu na biakhiahnak hi si. A luan ciami caan ah Pathian he hlatnak hmun i na rak um ruangah khin Pathian he nei hlat peng lai tinak si hrimhrim lo. Atu na biakhiahnak hi si dawtmi hna atu na biakhiahnak hi si ko. Hika ah atu ah atu caan ah na biakhiahnak hi si. kha. Cucaah te na rak sinak le na tuahmi nih an in hrem timi lihbia hi zum bak hlah u mu. Satan nih cun oh hi na tuhmi dawh na zun peng ko hi. Na rak sinak le na tuahmi nih an in hrem. Na rak sinak le na tuahmi nih dawh an in hrem ko hi timi lihbia kha zum hlah u si ti kha Jesuh misum kan duhmi hna cu si. A ruang cu a luan ciami caan ah misual na si zongah nihin ah hin miding ah Jesuh Khrih thawngin ai thleng khomi na si ko ti kha Jesuh Khrih min thazaang pek kan duhmi hna cu si. A luan ciami caan ah ti a taktak la ngaingai ti cun mu a sual tukmi minung na si zongah mu Jesuh Khrih thawngin mu a dingmi ah ai thlengmi na si kho ko ti kha tuzing ah nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna zoh hmanh u law Paul zong cu Khrihfa a rak hremtu si ko cu mu. Jesuh Khrih a zummi a rak hremtu si ko i Stephen lung in thi lak in an rak cheh lio hmanh ah khan mu a angkaleng putu rak si ve khi a hna tlakpi hna ti ko ning mu. Cu bantuk pa zong cu a si ko nain ti zoh hmanh u law a nunnak ah Bawipa Jesuh Khrih a lut i Paul a nun hlun vialte cu a donghter i nunnak thar a pek tikah cun zoh hmanh u law lamkaltu ngan taktak ah ai chuah ko cu teh. Cucaah cun na nunning hlun nih tlaih khawhnak nawl an nei ti lo. A dih cang. Cucaah cun na nunning hlun nih khin tlaih khawhnak nawl zeihmanh an nei lo. Ah, mah pei na rak si ko cu, mah khup nangmah thamtham cu, mah kha pei na si ko cu an ti zongah dawtmi hna. I zumh hlah. Na nun hlun cu a dih cang, tlaih khawhnak nawl an nei ti lo ti kha chim ka duh. Mi tampi he khin bia kai ruah ve tawn. Khual ka tlawnnak tete ah khin ti siseh, hi ka thlacamnak hmun zong ah siseh, mi tampi he khin mu bia kai ruah tawn i mah hi ka hngalhmi chung tein ti bia kai ruah i ka hngalhmi chung tein pakhat te ka van chim hmanh la mu. Minung tampi he khin bia kan i ruah tawn i mi hi ka hngalhmi te cu ti an nunnak kong ah khin ti Pathian biatak si loin Satan lihbia cung tu ah khan hrambunhmi tampi ka ton hna. An nunnak kong ah khin mu Pathian biatak ah a hrambunh loin Satan lihbia tu ah khin a hram an bunhmi khi ka ton lengmang hna. Tahchunhnak ah an ka timi cu eh kai thleng kho bal ti la lo kei cu. Crusade zong hi voi tam tuk ka kai cang. Camping zong voi tam tuk ka kai cang. Rawl zong hi a ul lo tiah mana ka ruah sem ah man ku ka ul ko kai thleng kho lo, kai thleng kho ti la lo. Kai thleng kho ti la lo. Kai thleng kho ti la lo tiin bia an khiah. Kai thleng kho ti la lo tiin bia an khiah caah khan thir cikcin hen um peng ko. Cucu kai thleng kho ti la lo tiah bia an khiah fam cu. Tahchunhnak ah kan upa pakhat kha India nan rak ra i kan nu nih kan nu nih a ka thlah le ra ko ning aimah ai lawmhnak ah hiti cu a ka chiah tuk ning amah ai lawmhnak ah ra ko ning a ti. Keimah nih ka van rapi mi cu Indiana crusade ka tuahnak ah an nu nih thil tim piak i he kai thleng kho bal la lo cu ah voi tam tuk crusade ka kai cang he Laitlang hrim in camping hna ka kai cang ai mah lio hmanh ai thleng kho ti lo mi ka si kai thleng kho ti la lo cu nan kan nu lawmhnak ra ko ning ti a ra le kan chim hna lo a lungput hrim kai kai thleng kho ti la lo timi lungput he ra ra ve ko re cu thlacamnak tlang a van ra ve ko kai thleng kho ti la lo tin ra le ti ro ka ul zok kai thleng kho bala lo ti facang a bar peng ai chum lo mi khi o a zal tin ai chia kai thleng kho bal ti la lo cu ti ro zong ka rak ul bal ko kai thleng hlei lo ti facang ti ca bar cucun zei dah tuah ri mu chun ni tlak Bible rel hi mah cun Bible zong ka rak rel ko nan kai thleng hlei lo ti le rap chiah phun in ai la le hi ka hin sikhi rap chiah phun kin ai la le ka ti mah chung cu kha zoh hmanh u law ai thleng lo ai thleng lo a ruang cu kai thleng bal la lo timi in bia khiah ca khan thir cikcin he um peng ko ka ka taktak cu Satan hlennak si cu a luan ciami caan ah rawl na ul i nei thlen lo zongah a luan ciami caan ah crusade na kai camping na kai nei thlen lo zongah atu ah hin na thinlung dihlak Pathian lei na kir ahcun nei thleng kho tuk. Nai thleng kho tuk. Pathian nih a tuah khawh lomi um lo. Pathian ca a si kho lomi zeihmanh um lo. Nain atu cu zoh hmanh u ku pa kha bia a khiahmi cu a luan ciami caan ah dawh a nun peng cu. Laitlang a ummi crusade a kai camping kai i mu a rak i thlen lomi ruangah khan atu zong ah hin kei thleng bal la lo ti cu. Rawl a rak ulh i ai thlen lomi ruang khan atu zongah rawku zong kai thleng la lo ti cu. Bia a khiahmi kha tuak hmanh u. A luan ciami caan a tonmi ah khan dawkaw a zumhnak hram a bunh le bia a khiah cu khakha dawtmi hna a si awk si lo. Cucaah cun ziah nei thlen khawh la lo. Bawipa nih a kan thlen cio ko hi teh. Vawlei ah hodah thlen cian a chuak cio? Bawipa nih a kan thlen ko hi teh. Keimah a sual bikmi nu zong hmanh pei Bawipa nih a ka thlen ko hi. Ya an thlen khawh la lo dawtmi hna. Ya kai thleng kho ti lai lo tiah bia kan khiah. Kai thleng kho bal la lo tiah bia na khiah dawh atu hi nei thlen khawh rih lo hi. Si ko lo maw? A si ko lo maw? Kha. Atu zong hi ka thlacamnak tlang nan ra cu mu. Kha. Ka ra le se kei cu kai thleng bal la lo. Nan ti cu. Zia nei thlen khawh lai lo. Kai thleng kho bal la lo na ti lo dawh atu hi thir cipcin he atu hi thlacamnak tlang na um ko na tein kai thleng kho lai lo tiah bia na khiah ca dawh atu hi thir cipcin he na um hi. Ah Bawipa he kai tong bak la. Bawipa nih a ka thlen bak la tiah bia khiak hmanh a tuan bia khiak hmanh. Bawipa nih a ka ton bak lai. Hi ka ka ratmi cu Bawipa nih a ka hruaimi si. Bawipa nih a ka phaktermi si. Amah hi ton dingah, amah hi neih dingah Bawipa nih a ka phaktermi si. Bawipa nih a ka ton hrimhrim lai. Kai thleng hrimhrim lai tiin atu hmanh an biakhiahnak tuah hmanh dawtmi hna Bawipa nih an ton lai. Nei thleng bak la. Kan chim hna la mu hika thlacamnak tlang a rami paoh in an i thleng lo. Hika thlacamnak tlang rawl ulmi paoh in an i thleng lo. Ai thleng lomi an um ve ka ti duhnak mu. Ai thlengmi cu an rak ra le ah siamah mengku ruahchannak he bak ka ra. Keimah te cun kai ti kho bak ti lo. Hika ka ra la le rawku la thla ka cam la Pathian bia ka ngai la le Bawipa nih a ka thlen la timi bak hi kai ruahchan ko an ti le mah bantuk ruahchannak he mu Bawipa nih a ka thlen la timi ah a zumhnak a buihmi hna biakhiahnak a tuahmi hna nunnak ahcun Pathian nih khuaruahhar rian ṭuan. Nain ka ra le si ko kai thleng bal la lo cu tiah bia a khiakmi hna cu cikcin he khan an um peng ko. Cucaah dawtmi hna tuzing ah hin atu ah hin biakhiahnak na tuah khawh. Ziah kai thleng kho la lo na ti. Ziah kai thleng kho la lo na ti. Kai thleng kho lai lo tin bia na khiah ahcun cu thir cikcin he cun na um peng ko lai. Cun le a hlan ah a ṭha lomi na hmuhton ruangah khin ka si kho bal la lo na ti ahcun zeitik hmanh ah na si kho bal taktak la lo. Na ton taktak ko la kan chim. A hlan ah ka nawh rih lai mu. A ṭha lomi na hmuhton ruangah ka si kho bal lai lo tiah na ti ahcun na hmuhton taktak ko la. Cu hnu ah, ah hi pa hi cu ka ngaithiam kho bak la lo na ti ahcun cu ngaihthiam lonak sal nih cun mu sal ah an tlaih ko lai. A ruang cu nei thim cu nei thimmi si cu atu ka chimmi hi hlan a hlan um dawh nan i thim cu nan nunning hlun i um kha nan i thim peng cu nunnak thar nun kha nan i thim lo cu mah ka chim duhmi cu si ka van nolh rih lai mu a hlan ah ti a ṭha lomi na hmuh ton ruangah khin ka si kho bal lai lo tiah bia na khiah caah kan nei thim caah khan na ti bantuk in na ton taktak Cun hi pa hi ka ngaithiam bal lai lo na ti caah khan cu ngaihthiam khawh lonak sal ah cun nun tu kha nei thim cu. Oh, Bawipa nih a ka bawmh lai i ka ngaihthiam bak la. Ngaihthiam i thim hmanh na ngaihthiam ko la. Ti ni zan ah ka chim cang ka mu. Ngaihthiam khi thim hmanh na ngaihthiam bak ko la. Nain atu cu ngaihthiam kha nei thim lo. Ngaihthiam kha nei thim lo. Ah hi pa hi cu ka ngaithiam kho bal la lo na ti caah khan cu ngaihthiam khawh lonak sel tu i nun tu kha nei thim tinak si ko cu. Cucaah dawtmi hna, thil pakhatkhat ton timi le thil pakhatkhat chungin ṭhancho timi cu ai dang tuk. Ka nolh rih lai mu. Thil pakhatkhat ton timi le thil pakhatkhat chungin ṭhancho timi cu ai dang tuk, ai dang tuk. Thil pakhatkhat ton timi le thil pakhatkhat chungin ṭhancho timi cu ai dang tuk. Ma cucu ka van chim tuah lai mu. Hi ka ummi vialte hi hmuhtonmi kan nei dih. Keimah thawk in hi ka ummi vialte kan si live in thawngṭha a rak ngaimi vialte kan si ah mu tonmi kan nei dih. Hmuhtonmi kan nei dih. Nain mi vialte cu an tonmi nun an cuang bak lo. Hmuhtonmi kan nei dih. Nain micheu tampi cu an hmuhtonmi in khan nun an cawng duh bak lo. Hmuhtonmi kan nei dih nain an hmuhtonmi in khan micheu cu nun kha an cawng duh lo. Zei ruangah a hlan an sining hmang in nun cawnnak in an nun hlun tu khan an nung peng rih ti kha van chim ka duh. Kha tahchunhnak ah ti pakhat te ka van chim hmanh lai mu kan ni kan van ti kan van i fian khawh nak ding caah khan ti aho paoh tu ka chim bantuk khan ti tonmi kan nei dih nain a cheu cu khi nun cawn kan duh lo ka ti lai cu ti kha a hlan ah ka van chim ko hmanh lai mu. A luan ciami caan ah khan kum thong hnih le kum 20 a dih lai ti ah khan news nih khan Texas hi ice no a tla la ti pawl kha phipheru ti kha khi news nih khan a chim lengmang ko na khan khi a rak cang bal lo ka ti lai cu Texas ah cun mu a luan ciami kum 30 le kum 5 a luanmi ah khan voikhat te cu a rak cang bal ruang khan a cang lo, a cang lo, cang lo ti te kum 30 le kum 5 hmanh kha a hong si cang te ah khan a cang lai ti kha an zum tuk lem lo. Cun hi ka i ti kan pi le kan pu zong nih khan cu tluk khin khi an zum lem lo caah khan zeihmanh kha khi kan i tim lo, timhlamhnak zeihmanh um lo, zeihmanh grocery hmanh kan i kal cia lo. Mah cun a si taktak ko, ruah lo pi bak cu no khi atu cu hi hi can chah bak hi si hi kal awk hmanh ṭha lo. Cu ahcun kan tipe vialte hi a rawk dih, kan tipe vialte hi a rawk dih lo. Mah cun ro ulmi an rak um le ti mah lio cu an rak tam tuk ve lo. Nufa hna hi sampiu ro ul ei lim ka i sampiu ei mi te an rak um le mah cu zeihmanh timhlamhnak kan rak neih ti lo tik cun grocery zong kan kal kho ti lo. Kan tipep cu le a kuai a kih tuk na ah khan ti kha a khal dih le ti kha tipep kha a kuai lam ahcun yitan buh kan cawk ciami te khom le ka philh kho bak lo. Mah hna nufa te cu sampiu an rak ei yitan bu bak khin sampiu cu ka rak chum, yitan bu in sampiu ka rak chum, sup zong kha yitan bu in ka rak chum. Ti cu um ti lo. Makha ek in kal kha kan duh, ek in kal kha kan duh le ti cu um ti lo le ka dawt nih hin leng ah vun chok le aipi kha bel in hu tiah van hua lo. Maka kan ti ter le maka inn khan pawng kan kal, inn leng ai kha mah khan ni a tlang le ai kha anu a kan ni kha tlang le ice kha a melh dih, a melh dih le tira hoi lo le zeidah kan tuah ti si plastic chungah kan tarin sa kha kan chiah le newspaper kan chiah mu pawng kan kal kan ek kan ek kan ti lai cu ti ti ni a tlang ko nan ti kha pep a rawk mi pakhat ai thleng kho rih lo. Mah cun motor kha 100 hrawng a rak i ṭaih cu khawh cun inn tam tuk a hrawh, electric tam tuk a hrawh, electric zong rak ra lo ti bantuk khin ti grocery zong ah khan ti cawk hmanh ah khan limit in rak cawk a si ti bantuk khan mu fakpi harnak kan rak tong ka ti lai cu. Ka kha a taktak cun timhlamhnak kha khi i timlam u timi khi an rak chim ko nain kan rak i timlam lo ka ti lai cu. Nain tukum kha an van chim ṭhan cang, ice a tla la timi kha an van chim cang tikah khan ti oh a luan ciami caan ah khan mah bantuk si i mah bantuk kan rak ton cang caah khan kan ti i mah kha kha a luan ciami caan kha i kan i timhlamh lo ruangah khan tutan kha cu Kha bantuk si kha cu kan duh ti lo ka ti lai cu tutan kha cu ṭha tein ti nun kan cawng ka ti lai cu kan i tim lam mu zan hna kha Brother Moses cu a vai chok le khan kip kha ti kha a pit thai la ti phang le ti kha a dor tete in khan RV an siah ti inn khan vialte kha mah a kik mi cu angkaleng ai hruk le ti tete kha a va on dih cikcak nan khan zong a rak ra ko kha nan theih ko la kha chim duhmi cu a luan ciami kan tonmi hmang in khan ti nun kha cawn kha a biapi tuk kha bantuk kan si ṭhan ti lo nak hnga ding caah khan nun cawn kha a biapi tuk namah khan micheu cu kan cawng duh hlei lo. Cucaah thil pakhatkhat ton timi le thil pakhatkhat chungin ṭhancho timi cu ai dang tuk. Ka tutan cu zoh hmanh u law ahohmanh kan si harnak kan tong ti lo kha. Ti zong pit ti lo, ti zong mu herhbau in ahohmanh kan um ti lo. Grocery zong kan i kal cia dih cang i sampiu eimi zong harnak nan tong ti lo. Cucaah dawtmi hna, tutan cu kan van ṭhangcho ngaingai cang ti kha ka van chim duhmi si mu. Thil pakhatkhat ton timi le thil pakhatkhat chung in ṭhancho timi hi ai dang tuk. Mu hika ummi vialte hi tonmi kan nei dih nain mi vialte hi an tonmi nun an cawng duh bak lo. An tonmi hmang nun an cawng duh bak lo zei ruangah a hlan an sining hmang in nun cawnnak in a hlan nunning in an nung peng rih. Hihi hngalhter kan duh hna. Dawtmi hna, Satan nih cun na hlan lio thil kha an theihter peng lai. Hlan lio na sining kha an theihter peng lai. A ngol la lo. A hlan lio na sualnak kha an theihter peng lai. A hlan lio na sining kha hngalhter ṭhan kha an ngol hrimhrim lai lo. A ruang cu ti na nun hlun ah khan um peng seh ti an duh cu Satan nih cun hmai na fon dingmi hi a duh bak lo. Satan nih cun na nun hlun ah um peng seh ti an duh. Hmai na fon ding a duh lo. Cucaah cun tahchunhnak kan, kan lakpiak hna lai mu. Hnu lei zoh bu in hmailei kal i zuam law zeidah a cang lai tiah nan ruah? Hnu lei zoh bu khin hmailei kal i zuam law zeidah a cang lai tiah nan ruah? Ha? Kan tlu lai zei ruangah? Okay, kai lawm tuk. Pakhat cun a dang pakhat in rang ka chim rih u. Hnulei zoh bu in hmailei kal cu kan tlu lai. Why? Zei ruangah? Zeidah a um ti na hmu lo. Okay, kai lawm tuk. Okay. Ka van in hal rih hna lai. Hnulei zoh bu hmailei kal cu kan tlu lai. Zeidah um ti kan hngal lo. A dang teh sau kan kal kho lai lo. A dang teh Okay. Okay. Oh. Kha ka van chim hmanh lai mu. Si sau na kal kho la lo. Cun hnulei zoh buin hmailei kal i zuam hmanh zeidah a cang lai tiah na ruah? A cheu nih cun kan tlu lai ning ka ti. A cheu nih cun zeidah um ti kan hngal lo sima ka ṭa van ṭha zeidah um ti kan hngal lo. Kha zeidah a si lai ti si cu mu. Hnulei zoh buin hmailei kal nei zuam tikah khin zeidah a cang lai zeidah a cang lai dawn khantu a van rat tikah na tlu lai. Hnulei zoh bu hmailei kal nei zuam tikah cun na kal lai nain dawn khantu a rat tikah khan na tlu bak la. Tahchunhnak ka van chim lai mu. Ah, hika hin ka chim lengmang mi si kan naunu pakhat kha ni 40 rawl rak ul le ni 40 rawl ul ai lim in khan a ṭa kha a cah la a ṭa nih khan a rak umpi sampiu pek le chan ah khan a ṭa nih khan a rak umpi le zingka ah ten sampiu hi kan chumh le a ṭa nih khan a rak lak le a vai a farnu te kha a pek a ei dih khan a van put le ma kan ṭawl chun ah khan takhan nikhat ah khan voi li ei ei chok hlan a ṭa kha hi kan phe ne la rak um le a farnu te cu ani kha a kam te it ve le ma khan a rak i chok peng khi plastic te khan a farnu sampiu einak sup einak te kha a van rat pi peng la voi khat cu a rau tuk a phak caan ah khan a phan lo A rau tuk i ma kan ziah hme zei hme a rat hnga lo ka ti le innka ka van on cu tlawm te khin ka le khin bei pah nawn khin ti khin a hong ti le ya zeidah a cang ka ti ya cu na ke cu cu ti cun um zeidah a cang tiah ka ti le kan chimh la kan chimh la ti a chungah kan lut le vai ka rak rum le hei ka ti cu aw ka rak ṭum le ka rak ṭum ah khan nungak tete kha ka hmuh hna le mino group in an rat lio kha si cu aw nungak tete ka hmuh hna le an i dawh tuk le ka van i mer ṭhan le hitihin ka zoh hna le ka kal le lung rak um kha ka hmu lo le lung bak ah khan ka ke kai in le a fah ning cu a ti le hiti bak khin a hong tli hiti bak khin a hong tli Anih kha nungak pawl kha a zoh hna le nungak pawl kha a zoh hna le ni chuncaw khi chuncaw bu te cu a van i kan pa kan inn lei ah khan a ra nungak pawl kha a zoh hna te kan hnu lei ah khan a va hoih ko rua kha hnu lei zoh pah bu cu hmai lei cu a va kal tik ah cun te lung kha rak ko ka rong cu lung tam tuk hi mu kha kha a rak hmu ti lo ai lung kha rak hmuh ti lo cu hitin a ti sual le lung nih khan a ke kha a vei sual ko cu. Tikah cun ayo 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 ti le ma cun a hong a hong lut. Kha zeidah chim ka duh? Hnu lei zoh bu i hmailei na kal ahcun dawnkhantu a rat tikah na tlu hrimhrim la. Dawnkhantu a rat tikah na tlu hrimhrim lai. Ka nolh ṭhan lai mu. Hnulei zoh bu hmailei kal i zuam hmanh zeidah cang lai tiah na ruah? Dawnkhantu a rat tikah na tlu hrimhrim ko lai. Kha atu ah hin mu na hnulei ah khin thing pakhat na rak um seh hei hmu hlah. Hei hmu hlah law mu hnulei zoh bu hmailei kal kal hmanh. Nang nih cu a lawng ko rua tiah na ruah cu mu. Na a rak lawn lo ahcun ti mah nih a van in dawt ahcun na tlu khomi kha si. Cucaah cun dawtmi hna na tlu lai. Nain hi kan biatak chimh kan duh hna. Na tluk kha na hlawhtlin lo si lo. Na tluk kha na hlawhtlin lo si lo. Zei ruangah dah ka tluk ti na hngalh lomi hi a poi tukmi si. Na tlukmi hi na hlawhtlin lonak si lo. A taktak a ngaingai ti ahcun mu. Na tlukmi hi na hlawhtlin lonak si lo cu. Nain zei ruang ah dah na tluk ti na hngalh lomi tu cu na hlawhtlin lonak bak si cang. Cucaah cu atu zing ah hin ti pumpak cu i hal u sih law na tlukmi kha mu na hlawhtlin lonak si lo. Nain zei ruang ah dah ka tlu timi nei hngalh lo ahcun cucu hlawhtlin lonak bak kha a si cang ti kha van chim ka duhmi cu si. Mi vialte hi palhnak kan tuah dih ko cu a palh lomi hohmanh kan um lo cu. A biachim ah palhnak a tuahmi kan um. Kut le ke in palhnak a tuahmi kan um. Aho paoh kan si ah palhnak kan tuah dih ko asinain na palhnak kha ṭha tein na zohfel maw? Mu palhnak kan tuah sual ahcun cu chungah khan nun cawng hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Mu nei palhnak chung tuah khan nun cawng cang ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si kha kha a biapi tuk. Zei ruangah dawtmi hna a taktak na tlu maw na tho ṭhan kho ko cu. Cucaah cun na tlukmi khi taktak la ngaingai ti cu na hlawhtlinnak na hlawhtlin lonak a rak si lem lo cu. Nain zei ruang ah dah ka tluk timi a ruang timi te kha i hngalh lo kha cu hlawhtlin lo taktak si. A ruang nei hngalh maw? Cucaah cun tuzing ah hin pumpak cio zei ruang ah dah ka tluk a ruang te kha kanmah le kanmah kha i zohfel hna usih law va i hlathlai hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Ka tlu ti kha si si loin zei ruangah zeite nih dah an tlukter zeite nih dah an tlukter zei ruangah dah na tluk timi kha na tlaknak a ruang na tluknak a ruang kha na hngalh kha a biapi tuk kha. Mi vialte palhnak kan tuah dih. Asinain na palhnak kha ṭha tein na zohfel maw? Palhnak kan tuah sual cu cu chungah cun nun cawng ko. Zeitindah nun na cawn la? Ka van chim ta la mu. Ah, nan van i fian khawh nakhnga ding caah. Nai ah khan kan hi generator hi a rawk generator hi a rawk mu mei a van dih i mei a van mi i ti city mei van mi i mei dang van pe ṭhan tu generator kha a rawk a rawk le ma kha a thar kan cawk mu a thar kan cawk le a thar kan cawk a ṭhing kha a rawh caah khan a thar a ṭhing kha van thlen hau le khi khi cu electric auh khi an hau cu mu mu auh an hau i ma kha ka dawt nih khan a chawnh hna a chawnh hna le minung pahnih a chawnh hna minung pahnih a chawnh hna le a man hal hna mu minung pahnih a chawnh hna le a hal hna i pakhat nih khan thongkhat le zahnih ti maw pakhat nih khan thongkhat le zahnih ti pakhat nih khan thongkhat le zanga ti le mah bak ah cun aw thongkhat le zahnih kan ti cu kan dihlak te khi mu zeihmah kan hlathlai lo mah mi pa nih hin zeidah a ṭuan mi si a tuah mi khawh mi si timi zong kha pakhat hmanh hlathlai lo bak khan aw thongkhat le zanga anih thongkhat le zahnih eh vei thongkhat le zanga cu kan hruh lo ahcun zei ruang ah dah kan lak len la mu amah cu kan fial len la hi tluk thongkhat le zahnih man um ko mi cu zei ruang dah thongkhat le zanga ai hauh mi pa cu kan va fial len lai thongkhat le zahnih pa bak hau si kan hei ti rih cu mu mah cun ei mah thongkhat le zanga pa hi cu tangka hi a duh ko he a rak ra ti a zoh men hmanh ai ne za le vei hi a kan la mah thongkhat le zahnih a la tu pa te hi cu a rak zoh zongah khin a man a kan la lo a ṭha tuk kan ti cu mu okay kan ti le kan lung kha tling dih kan lung tling dih mah cun kan ka dawtmi kha a chawnh a rak ra a rak ra i ani a van rat te ahcun ani kha electrician lei ah khan cun expert mu khi a vei tukmi a si ko natein generic lei kha tampi ani a rak hngal ti lo. A rak hngalh ti lo tik lawng hmanh si loin anih nih khan mah thongkhat le zahnih a timi ah khan ai tel lo. Ai tel ti lo tikah cun amah khal khan auh fawn cang. Tlawmpal khal a tuah hoi cang. Mah te khan ai tel ti lo. Thongkhat le zanga pa kha kan van chawnh tikah khan nang te ma kha thongkhat le zanga na kan hauhmi kha ai tel maw kan ti te cu ai tel dih ti si. Tikah thongkhat le zanga kha a let bak in a rak miak deuh. Atu cu zeidah a cang cang kha pa kha a si ni ahcun thongkhat le zanga a kan hautu pa kha a sin ni ahcun generic lawng hi hong kan tuah piak ko ca mi hi lawng hi te zeizah dah na lak te kan ti te khan a pahnih nan ka fial lo cu ka duh lo ti si hoi cang a duh hoi ti lo mah khan a ka dawt hi a ca assignment hmanh pei a tlai deng cu a tlai hmanh tlai ko rua ka ti mu chu nitlak kha heh tiah mu phone a chawn a ruang cu electric lawng khan a ngah ti lo cu mu generator kha ai bunh kha a hau cang kan hei buai tuk ning hi atu tiang hi a dih rih rua lo ka ti a zarh si cang hi mah thongkhat le zanga ai hauhmi pa nih nikhat ah a lim dih dingmi kha atu cu hi a zarh rau cang le tlamtling kho rih lo tangka zong a hlei bak in kan dih kan caan vialte ka dawt ni kha he tiah phone ka chawnh hna kan hei buai khawh ning ka chim duhmi cu mu mah khan kan chim hna lo zan ah khan meeting kan i tong pastor nih timi cu aw vai thla voi dang ah cun thil pakhat khat kan tuah lai ah khin thla kan cam ta peng thil pakhat khat kan tuah lai khin thla kan cam ta peng mah kha cu aman khan kan kal le thla zong kan cam ta ti lo tong khat le hnih cam yak tuk kan ti thla kha kan cam ta ti lo zeidah bawipa kan ca a ṭha deuhmi si ti zong kan hal bak ti lo i aman tlawmmi bak hin kan zuang ko mu mit hmuh bak khan ti aman tlawmmi bak khan kan zuan tikah cun atu hi zoh ula atu tiang hi ai tuah kho thlu lo khi mah tikah zei zeitindah nun kan cawn nun kan cawnmi ka van chim ta la mu mah thil a van si tikah hin kan i palh cang mu zeitindah nun kan cawn ti si ahcun hi kong ah hin zeihmanh mu kan i phisin lo ahohmanh kan si ah khin kan i phisin lo cun ahohmanh thiam kan i coter lo cun kan tuahmi cu zeidah a si ti si ahcun aw thla tu cam ko sih a luan ciami caan ah khan kan rak i palhnak cu thla kan rak cam ta lo caah Bawipa sinah ruahnak kan rak hal ta lo caah kanmah ruah ning le kanmah tuaktan ning in kan rak kal ruangah hin hi vialte kan tonmi si le hmailei ah cun thil pakhat khat kan tuah lai khin thla kan cam ta cang la timi bia kan khiah kha. Zeidah ka chim duh ti si ahcun dawtmi hna, a luan ciami caan cu na palh cangmi na thleng kho ti lo. Na rak tuah cang, kanmah zong kan thleng kho ti lo. Thil cu hitin a si cang le zeihmanh hi kong ah hin kan remh khawhmi le a ṭhing kha kan tuah khawhmi um ti lo. Nan kan tuah khawhmi te cu mah kan i palhmi nun cawn kha si, mah kan i palhmi chung in nun cawn kha si. Cu nun cawn cu zeidah a si ti si ahcun, aw zei ruang dah hi hi tluk hin kan rak i palh, Bawipa sinah thla kan rak cam ta lo caah, Bawipa ruahnak kan hal ta lo caah, Bawipa bawmh kan hal lo caah khan kanmah ruahnak le kanmah nih a ṭha ti ning kan rak kal caah khan hi vialte harnak hi kan tonmi si. Cucaah cun hmailei cu thil pakhat khat kan tuah tikah khan hi bantuk kan si ti nak hnga lo ding caah khan Bawipa kan hal ta cang la, Bawipa kan chimh ta cang la, Bawipa sinah thla kan cam ta cang la tiin khan kan i palhmi hmun in khan nun kan cawng timi te kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Mu mah cah cun dawtmi hna, nangmah zong nei palh sual tikah, minung cu palh sual caan kan nei lengmang mu, kan i palh sual tikah khin zeitik hmanh ah khin i phisin hlah. Nei phisin cu nun na cawng kho la lo. Nei defend peng ahcun, nei phisin peng ahcun nun na cawng kho bak la lo. Aw, tahchunhnak ah micheu cu an tho duh lo, service khi a caan ahcun mu an dam bak ko. Khi tahchunhnak ah ramdang te hna rami cu nan nazi ai thlen ca zong ah khin a va si. A cheu cu khi an tho peng ko na, a caan ah khin an tho duh tawn lo zing khi. Le mah ca khin, mah caan ah khin ya tu zing service nei pumh lo ka ti hna ah khin zeitin an ka ti ti cu, oh siamah, sorry bak si, ka tlolh an ti lo. Ah, thaizing cu vai ka rak i pum hrim cang lai mu, sorry bak si, a um lo. Zeitin an ti, oh nizan kha ka i hngilh kho lo le khi ka ka tak khi a fak an ti. Oh a si maw ka ti. A thaizing zong kha an i pum hlei lo. Zia ka ti, nizan cu mu hi ka a fak mi ka atu cu ka khup tang ah ai ṭhial le ka khup tang a fak tuk le ka rak i pum kho lo. A thaizing si ṭhan. Atu ka chimmi a taktak si mu. Zing ra bal lo. Ro ula rak ra mi kha si. Zarh khat chung zing chiar a ra lo. Zan cu ra peng ko, zing a ra bal lo. Ka ti ah khin ai phisin peng, ai phisin peng, ai phisin peng i dawtmi hna, ai thleng lo, ai thleng lo. Na sualnak hi nei phisin peng ahcun nei thleng la lo. Ai phisin peng. Cucaah dawtmi hna, nang cu i phisin hlah. Palhnak na tuah sual tikah hin i phisin hlah, phisin hau lo. Mu i phisin hlah cun anih cu thiam ei coter cu cu ti si caan ka du tuk ko na bak hin ka van ra kho lo te. Mu i phisin hlah, na palh tikah i phisin hlah, cun thiam i coter hlah. Mu cu hnu ah cu chungah cun pil peng fawn hlah. Mu cun midang kha sual na phaw hna lai lo. A cheu cu zia na rat lo ka ti ah khin, ah khi ka kam i itmi kha zan ah hna an chet tuk le mah ruangah khan anmah ruang khan kai hngilh kho lo le ka rat khawh lo nak se ti bantuk mu. Mah bantuk zong kha midang zong kha sual phaw hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cun nangmah le nangmah zong khi sual phahrung in um duh fawn hlah. I phuhrun hau fawn lo. Na na tuah dingmi tu cu dawtmi hna, i ngaichih law nun cawng ko ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na palh tikah khi midang zong sual phaw hna hlah, i phisin hlah, nangmah le nangmah zong khi sual phuhrung in um duh fawn hlah. I ngaichih law van tho ṭhan law hmai le a kal ko ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Na tluk ti khan tluk thai i tim hlah. Kha ka hmun ah khan um thai i tim hlah. A rianran nan tho law dawtmi hna, i ngaichih law ti kha tu zing ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. I ngaichih. Hmailei a kal ko, zeicahtiah a hlan thil cu a dih cang ko. A dih cangmi cu zeihmanh kan remh khawhmi kha um hlei kho ti lo i mah cah cun a hlan thil na tuahmi ruang khan phuhrung in um fawn duh hlah. Nizan i na palhmi ruang khan nihin ah phuhrung in um duh hlah. Na palhnak tu ah khan palh ṭhan ti lo ding tu ah khan nun cawng ko ti kha tuzing ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Atu cu zoh hmanh u. Thil atu cu zeidah kan tuah cang nan fiang maw? Kan van i tong hna i atu kha a simpit ti lo tikah khan generate a tuahmi kha auh ding si ṭhan cang. Mah ahcun thla kan cam cang cu. Thla kan cam cang, Bawipa sinah bawmh kan hal cang cu. Mu thla kan rak cam lo rong kha thil kha kan tonmi kha a fah tuk cang caah khan mu mah kha le kan remh khawh ti lo caah khan kan tuah khawhmi te cu zeidah si cang ti cun aw a dang kan tuah tikah cun thla kan cam cang la timi te kha kan biakhiahnak si cu. Mah ca cun dawtmi hna a luan ciami caan ah nei palh cang nei palh cang caah khan nei palh ṭhan ti lo nak hnga ding caah khan nei palhnak tu hmang khan nun cawng ko ti kha tuzing ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah ti hi ka an tuzing ah hi ka ummi vialte hi lam dik lo kan rak zulh sualmi um cio lai. Kan dihlak tein lam dik lo kan rak zulh sual kan rak zulh sualmi um cio ko lai nain cu chung in cun dawtmi hna nun cawng ko. Cu chung in na ṭhangcho maw? A taktak le ngaingai ti cun nei palhnak kha a taktak le ngaingai ti cun na ṭhanchonak ding ca tu dawh si leh cu. Kha tahchunhnak ka van chim ṭhan lai mu. I thawngṭha hi kan chim le kan pastor nun hin ṭha tein a ngaih i a kan auh tawn. A kan auh tawn i ah mah na chimmi kha cu mu khi Bible ning deuh a si lo. Ziah Bible khi voi tam deuh na rel lo ma? Thawngṭha nan chim lakin Bible hi voi tam deuh nan rel lo ma ti khi a van kan ti. Ma khi a rak kan ti ka te cun ti kan chelh lo kan chelh lo i hi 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 Bawipa nih a kan fianter ning si. E khi zei kan ti lai kan i phisin ka ti lai cu. Khi kan i phisin khi kan van cohlang colh lo hi ti ko si na taktak cun kan van ruah ahcun kan rak i pelh ziar ko. Kan rak kan van ruah ahcun ka te kha si tak e makhat te deuh kha a rak si tak timi khi kan van i hngalh ṭhan ko cu na khan kan van cohlang kho colh lo le kan i phisin kan chim hmanh la mu na palhnak ah khin nei phisin ahcun mah na palhnak ah khan na um peng tinak si ko cu. Thlen nei tim lo cu nun cawn nei tim lo cu nei phisin mi cu a ṭha ko thlen ding ka thei lo ti khi si cu. Mah ruang ah dawh kan i thlen khawh lo lengmang mi hi si cu. Nain dawtmi hna mah bantuk khan aw a si maw a si tak e ka chimmi kha ka van ngaih ṭhan tuah la tiah kan hei ti hnga. Kan van ngeih ṭhan te cu eh maka zawn pei a rak si tak ko hi maka zawn pei mu ka rak i pelh deuh tak ko hi atu cu hi thawngṭha hi ka chim ṭhan tikah cun hi ka zawn hi ti deuh in ka chim cang la hi timi mu ka nun cawn duhnak ka ti lai cu a hlan kan i palhmi khan nun cawn duhnak kan van neih ahcun dawtmi hna mah kan rak i palhmi hmanh kha kan ṭhanchonak ca si cu ti kha ka chim duhmi cu si. Keimah zong si ko cu. Thawngṭha ka rak chim i zia mi hi cu Bible ah um ṭung lo a rak ka ti. Tahchunhnak ah Samuel kong kha ka rak chim i ti Saul nih khan ni sarih tiang a hngah ko nain mu a dih tiang a hngah ko nain ni sarih tiang hngah ko nain timi kha Bible ca kha a chim i ka hei chim ko na ka hei chim duhmi cu mu khi ni sarih tiang a hngah ko na khan khi an a phanh lo caah khan timi kha ka chim i a ka timi cu hmailei ah cun hiti khat chim cang Samuel a rat hlan tiang kha a hngah khawh lo caah ti khan na chim lah ti kha van ka ti le chakhat ti kha ka van cohlang lo ding ka van cohlang lo ding na khan oh oh kai lawm ka ti mah khan ka van ngei ṭhan ti ah khan oh a si tak e khi Bible i mu ai ṭial ning te i rak chim hi khi a rak ngaitu ca zongah khan ti khi a rak ṭha bik tak ko hi te timi kha Bible ca i ai ṭial lomi tiang khi va kherh khoi tuk a hauh ṭung lo hi kong ah hin cun mu Bible i ai ṭialmi ca tiang hi ka chim ah pei hihi mu a ṭhat hi timi kha ka van ruah ṭhan le ah okay si cun hmai le cun mi hi Bible ka chim ah hin hiti te hin ka chim cang la timi kha ka rak i pelhnak khan i pelh ṭhan ti lo ding khan nun ka cawng. Mah ca cun ti khi nei palh lai khi na lungrawk tuk le mu tikhin va um kan tinak khi si lem lo mu nei palhnak tu khan i palh ṭhan ti lo ding in khin nun cawng ko ti kha tuzing ah khin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna nei palhnak te kha toidornak te he le an sinin cawn duhnak he na cohlan thiam ahcun mu a taktak ahcun na puitlinnak ca hriamnam ṭha bak si cu. A tuah hin palhnak cu kan tuah dih ko cu mah nei palhmi te kha mu tangdornak te hi aw maka zong pe ka rak i palh hi timi kha na cohlan bak ahcun mu tangdornak aw ka palh bak ko Ah mah hi ka chimmi hi ka palh bak ko. Hmailei cun chim khawh ti lo kai zuam la. Mah bia ka chim ruang mah tluk ka nupi lung ka fahter. Mah bia ka chim ruang an mah tluk ka fale lung hi ka fahter. Mah thil ka tuahmi ruang ka nu le ka pa hi an ngeih ka chiatter tuk hna. An lung ka fahter tuk hna. Cucaah cun mah thil hi cu mu a si khawh chung ahcun tuah ti lo ding hi mu nun ka cawn la timi te kha in dawtmi na nei palhnak in khan tangdornak te he nun na cawn si ahcun khakha na thlarau ṭhannak caah hriamnam ṭha taktak a si lai timi kha nan sinah chim kan duhmi hna cu si. Mah caah cun dawtmi hna aho paoh kan si palhnak hi kan tuah dih. Kan biachim zong kan i palhmi um cu. Kan tuahsernak zong kan i palhmi um cu. Mah kan i palhmi tu kha i phisin bak hlah. I phisin bak hlah. Mah chung tu in khan nun cawng ko ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kha bia kan hal tuah hna lai. A si ne ahcun a luan ciami caan ah kan i palhmi um cio dih. Le mah nei palhmi kha nei phisin lai maw asiloah mah chung khan dah mah nei palhmi khan dah tangdornak te he nun cawn nun na cawn lai i khakha nangmah puitlinnak caah hriamnam ṭha bik si lai ka ti cang kha mu. Asicun hi kan zaangfahnak tin pakhat khat nih van ka let u law kha asiahcun palhnak kan tuah cio. Mah kan ni palhnak kha kan i phisin peng ahcun kan i thleng kho la maw? Thleng kho hlah. Kha asiahcun hika hin bia kan hal tuah hna lai mu. Zei ruang dah zu nan rak din? Kha aho paoh? Ha? A dang te. Nan nan va di khat di e tunai cu khi khat bak si ko rit duh ruangah. Kha rit duh ruangah te. Okay. Asi cu ka van in hal ṭhan ta hna la. Kha asi ahcun zu na din ruangah hin thil tampi a rawk si ko lo mei? Thil tampi a rawk si ko lo maw? Kha a rawk. Nan innchung khar zong a rawk. Kha asi ahcun kha kha cu na palh cang le kha na palh cangmi kha cu a ti awk ṭha lo. Na rak ding fam cang cu te. Na rak dinmi cu a lua zong ei lua ko ti lo i na chung a lut cang i kha ruang i a phichuak kha cu na ton cang. Kha ka ṭa ho dah si cu ho tin ka van auh lai cu. Oh. Oh, kha pa ram te. Kha phundang ruat hlah mu. E kha zu na dak din ruangah a phichuak van chim ta. Chungkhar na nuamhter ti lo. Mm. Mm. Mm, si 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 an i hmuh ning hna kha i dang tuk cang. Chungkhar kha a nuam ti lo cun a olnak chungkhar rawk hei ti ko si mu kha. Mm. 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 Mm, din ṭhan. Mm. Mm. Okay, sabak a hmaan tuk. Kha asiah cun ti zu na din ruangah a phichuak cu chungkhar nuamh lonak le chungkhar rawhnak bak si cu mu. Kha a si ne ahcun hal kan duhmi cu mah khan aw ka taksa nih pei a duh tuk ve cu tiah maw din peng na timh asiloah aw ka rak din cangmi si le mu ka kaltak kho ti la lo ti in maw din peng na timh asilo aw mah zu ka rak din ruangah hin zu ka din bu in bia ka chim ruang ka nupi thinlung ka fahter i atu ah hi tluk in kan innchung khu kha rawk ah Bawipa ka ngaithiam keimah palh bak si ko keimah zu ka rak din ruang bak a si ko keimah zu ka din bun bia ka chim ruang ka nupi lung ka fahter ruangah hin a ka kaltak mi hi si Bawipa ka palh tuk ka ngaithiam ko atu cu Bawipa hitihin mu ka tuah ti la lo ka um ti la lo Bawipa rak ka bawm ko timi kan rak i pelh ṭhingnak in khan i pelh ti lo ding in nun cawn duhnak kan nei maw ti kha kan hal duhmi hna cu si. Nei pelh cangmi cu thlen awk cu ṭha fam ti lo cu. Nan i pelh cang fam cu. Nan nei pelhnak chung in khan pelh peng ma nei timh siloah nun cawn dah nei timh ti kha hal kan duh hna mi si. Ka zaangfahnak te hong ka let tuah u cucu. Ha? Nun cawn a thang lo tuk ee. Ka ka lei. Zei thlen ni thim? Nun cawn. Zeidah nun cawn mi cu si hong ka chim tuah u tu ah hin. Zei zeitin e? Van chim ko na thiam tuk kha. Ku Jehu pa van chim. Oh, a ṭha tuk ee. Zeidah na rak palhmi si van chim tuah. Oh. Ka asia ka nun na cawng maw tu hi? Eh, zeithla na cawn? Ah, lo ding ka duh tuk ee. I palh ṭhan ti lo ding ah sa lo mei. Kha asi te ka ka ṭapa ram te zeithla na cawn? Mm. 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 Mhm, mhm. A ṭha tuk. Zeitindah Pathian duh ning ka zulh khawh la cun kha a si ahcun aw ya zu ka din ruangah hin ka innchung khu kha a rawk i mah ca cun aw hi zu hi cu hi zu ka din ruang hi tluk in a rawk si cang caah hin atu ahcun zeitin zeitindah bia na khiah? Chit cang la na chit cang ma? Chit cang. Kha dawtmi hna atu ah hin te khuaruahhar in nei thleng kho. Na nun hlun nih tlaihnak nawl an nei bak lo. Zu ding na rak si zong ah khan zu na ding peng la tinak si lo cu. Pathian nih an thlen khawh tuk. Cucaah cun mah bantuk a rak cangmi hna kha cu nun kan cawnnak tu khi va si seh. Kan rak i palhmi tu hna khi cu a kan tlaihkhih beknak ah si loin a kan tlaihkhihnak thai si loin nun kan cawnnak siseh, kan lung a fimnak si hram seh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hi thil kan rak tonmi cu mu nun kan cawnnak le mu kan lung a fimnak tu kha si hram ko seh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah na palhnak hi na caan pamter bak hlah. Na palhmi ah khan nei phi siah cu caan na pamter tinak si cu. Cucaah cun nei palhmi chung i khan nun cawng caan pamter ti hlah ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duh. Ah tampi nun nan rak cawng le kai lawm tuk hringhran mu. Atu ahcun nan kir tik zong te na nupi kha mi hi bia ka rak ti caah khan ka nupi nih mah bia te kha cu a duh lo phun si cang i atu cu mah bia ka chim ti la lo timi zong kha te kha bantuk tiang an kha nun cawn ka timi cu si. Oh, ka nupi hi ti ka ti ah cu a duh lo. Mu ka va hi ti ka ti ah cu a duh lo. Mah cah cun mu atu cu mah kha kha ka ti ti la lo timi kha biakhiahnak tuah kha a biapi tuk hringhran a si. Cucaah dawtmi a taktak le a ngaingai ti ahcun ti thlarau ah a mit a varmi nih cun zeitik hmanh mi khi sual an phaw hna lo. Thlarau a mit cawmi tu nih cun mi lawng te khi sual an phawt hna. Zei ruang thlazu na din ka hawile nih an ka pek caah ka ding hei ti bantuk. Zei ruang thlazu na din ka lung a rawk tuk caah ka ding. Lungrawk mi ding lo an tampi ko cu. Zei ruang thlazu na din ka pi ka pu in pei zu duhmi kan si cu. Cu thisa cu khoika tlau la. Kan nih cu kan pi kan pum pei zupu dap kan si cu. Ka kan naupa kha ya me zu hi na din peng ka ti le kan chung cu na kan thei lo maw hei ka ti cu zeitin ka theih hna la kan chung cu na kan thei lo maw kan pi kan pu cu zu pu bak ina ai chi ai dawp mi pe an si cu hei ka ti kho kha zoh hmanh u law thlarau i mitcaw mi hna nih cun sualnak an tuahmi kha te a thi cangmi an pi an pu tiang kha sual an phawt hna. Cucaah dawtmi hna, a hlan na tonmi ah nun na cawn lo ahcun a donghnak ah na tuah ṭhiamṭhiam lai. Zu na rak dinmi kha in nun na cawn lo ahcun na ding ṭhiamṭhiam ṭhan te lai kan chimh atu ah. Kha zu na din ruang na innchungkhur kha a rawk. Mah kha khan nun na cawn duh lo ahcun nun na cawn duh lo cun zu hi na ding ṭhan ṭhiamṭhiam te lai kan chim. Lih na chimmi ruangah fahnak na tong. Mah fahnak na tonmi nun na cawn duh lo ahcun na tuah ṭhiamṭhiam ko lai. Kha Indiana ah zeidah si cu an ṭampar kha ramlak i um an ṭampar kha ani mi area va si rua kha ani Laimi kha an va si le ka zaang te zong an fak an va lawh an va lawh lama ah khan warning an pek hna mi hi cu mi area si an ti rua mi cu lawh ngah lo luh hrim ngah lo innpa nih khan hmun a lawngmi khi sakam nan zeitin dak si inn ngeitu nih khan amah hmun ma si zei dak si a duh lo palik auh hna le palik nih khan an rak tlaih cang hna an ṭam par te khi sakam ramlak an ṭam te family pakhat te khi an si an nupa tin an ṭawh lio cun mah inn ngeitu nih khan a report hna le palik kha an rak ra le mah khan warning an pek cang hna mu mi hi mi area si hika hin hika hi nan rak um kho lo an ṭam kha nan ṭot kho lo an ti le an lawiter cang hna mah ahcun khi kan chim hna la court nih mah ruang ah khan zeitak a si ka thei lo zung hmanh khi a kal ding an si mah khan an nawl hna le mah khan zeitindah si rak kan ngaithiam ko tutan cu ti mirang holh thiammi kha an hei chawnh zok hna le ah okay a si ahcun warning siseh tu hnu nan nan tuah bak ahcun khawt nan kai cang lai tiah an ti hna kha an nu nih cun kan lau tuk le kan ṭih tuk le nan warning a kan ti la ei a ti cu aw bawipa a ṭha tuk bawipa bak nih a kan kham ayo kan kal ti la lo a ti cu mu kha mah ahcun kan chim hna la a thaizing tu ah khan a va pa cu a va kal ṭhan A va pa cu va kal ṭhan le palik nih mah minu nih kan palik cu rak auh ṭhan le an va tlaih. An ṭam rak ṭawhnak ahcun ramlak an ṭam khi si ko cu. Zeitluk an thla ningzak zong si ngaihchiat zong si mu. An va tlaih le court an kai. Atu hi an court an an khet i a thiang cang a thiang cang lo ti thla ka campiak mi na si ruang ka theih mi si mu ka ti mi cu ya mah tluk tiang palik bak nih an i hon hnawh mi hna cu warning an i ti cang mi hna cu hihi nan rat ṭhan si ahcun dan kan i tat hna la an i ti cang mi hna cu zei ruang ah hme nan i palh tuk cang kal ding a si lo mi kha nan rak theih lo ruang khan nan va kal nan palh bak nan nan rak theih lo ruangah si atu cu nan theih cang nan theih cang mi khan zei ruang dah nun nan cawn duh lo si ko lo maw ziah nun nan cawn duh lo ziah nan kal ṭhan zoh hmanh u bia kan hal ta hna lai mah ah khan a voikhatnak an kal i warning an pek hna ah khan an palhnak kha nun rak cawng hna seh an kal ṭhan ti la maw An kal ṭhan ti la maw? Kal ṭhan ti hlah. An kal naisai ti la lo cu. Nain a vapa a kalmi cu dawtmi hna a taktak ahcun nun a cawng lo a si ko lo mei? Cun a hlan a nun hlun kha a um peng rih si ko lo mei? Mah kha dawh ka chim duhmi si cu nan i fian khawh nakhnga. Zoh hmanh u, a hlan a kal i palhnak nganpi A rak si. Mi dum le mi lo te hna i mah va lak kha palik nih warning an pek, na kal kho ti lo an ti. An ti bakmi kha ṭha tein a theih ko. A theih ko mi kha an nu nih a ka chimnak cu mu ni hnih lawng ai hlat a ti a zarh hmanh si lo kan chimh hna. I an i palhnak ah khan nun an cawng lo ti fiang tuk cu. An pa cu a va kal ṭhan i Cun sayama mi sin chim ding zong ningzak tuk sia ka ti cu. O a si cu tuak hmanh u. Mah bak ah atu khawt an kai ko cu. Mah ah khan nun rak cawng seh law kan chimh hna. A kal bak ti la lo. Oh mi dum kal cu ṭih a nung tuk hi teh. Thong hmanh tlak khawh pei si hi. Mi area i va kal va luh cu. Kha kha va lak cu ṭihnung tuk thong hmanh tlak khawh pei si hi timi kha mah ah khan nun fak pin cawng selaw a kal bak ti la lo a va um bak ti la lo nain a fiang tukmi cu nun a cawn lo caah khan a nun hlun ah khan a tuah ṭhingmi ah khan a kir ṭhan i a tuah ṭhan ko ti kha ka chim duh. Cucaah nang zong dawtmi hna na palhnak in nun na cawn duh lo ahcun na nun hlun ah na um peng ko lai. Na kir peng ko lai. Na rak tuah ṭhingmi a ṭha lomi in khan nun na cawn duh lo ahcun na kir lai i na tuah ṭhingmi a ṭha lomi kha na tuah ṭhan peng ko lai. Nain nei palhnak ah nun na cawn a si ahcun dawtmi hna a taktak le ngaingai ti cun midang hmanh thazaang a petu na si kho. Midang hmanh kha mah bantuk kal an i tim ah khan ei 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 kal hlah u. Keimah hmanh dawh ka rak kal sual le kan rak thei lo le kan rak kal sual le kan chungkhar in palik bak nih a van kan rat hnawh le warning bak a kan pek. Kal bak hlah u kha keimah nih ka ton cangmi si kha kal bak hlah u na ti hna la le ti na rak tonmi a ṭha lomi hmanh in nun na cawn ahcun midang a bawmtu midang thazaang a petu hmanh ah khan na si kho ti kha ka chim duhmi cu si. Amen. Na rak tonmi a ṭha lomi chung nun cawn na duh ahcun midang nih an ton ve tikah khan dawtmi hna nangmah nih khan thazaang pek na thiam cang hna lai. Aw ka rak ton la a fak tuk tuah bak hlah u tiin khan midang kha mu na bawmh thiam cang hna lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna tuzing ah hin a luan ciami na tonmi in nun na cawn lo ahcun a donghnak ah na tuah ṭhan ṭhiamṭhiam lai i a hlan thil sining in khan na kal peng ko lai. Tuzing ah Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu na tonmi a ṭha lomi tu khan nun cawng. A taktak cu na tonmi a ṭha lomi hmanh in khan nun na cawn ahcun ti a ṭha bikmi ah nangmah kha na thlarau a ṭhangcho lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna atu lio caan ah hin Pathian na panh a si ahcun atu an Pathian na panh a si ahcun na fahnak ngan bik hmanh khi na tete khannak ngan bik si te lai. Atu hmanh ah hin ti bia na khiah i Bawipa lei ah nei mer i Bawipa na panh a si ahcun na fahnak ngan bik hmanh khi na tete khannak ngan bik si te lai i dawtmi hna na ministry ah ai cang te lai. Cucaah Pathian lei na kir tikah amah nih a thlen khawh lomi thil sining um bak lo. Pathian lei na kir tikah Bawipa nih a thlen khawh lomi thil sining um lo. Cucaah cun tuzing ah Jesuh min sawm kan duh ko hna. Pathian lei i mer ko hna usih. Pathian sin na kir tikah cun Pathian nih a thlen khawh lomi um lo. Atu lio caan i Pathian lei na panh ahcun na fahnak ngan bik hmanh kha na tete khannak ngan bik ah a si lai, na ministry ah cang lai. Kha tahchun ah na rak zaw mu ai thla ka rak cam ko nain ka dam lo, cucaah cun ka cam zongah ka dam bal lai lo tiin na um ahcun dawtmi hna na dam lai lo cu. Nain aw Bawipa ka fuh ko lai, hi ka zawtnak kong ah hin Bawipa ka fuh ko lai, Bawipa ka panh ko lai tiin biakhiahnak na tuah i na zawtnak kong he pehtlai in Bawipa na panh a si ahcun atu i na pum cung i na fahnak ngan bik hmanh hi ti na tette khannak ngan bik ah ai thleng te lai i na ministry hmanh ah khin a si te lai ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Phundang ka chim si ahcun ti Pathian nih na tonmi thil ṭhalomi kha ti nangmah sinah a thlah dingmi bawmhnak ding caah khin an timhlamhmi si kho cu. Atu ah mu na tonmi a ṭha lomi hei ti ko ning mu, na tonmi a ṭha lomi hmanh khi mu a taktak cun nangmah sinah a thlah dingmi bawmh awkah khin Bawipa nih a rak in timhtuahmi a si kho men cu timi kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Kain kan upa pakhat khi depression a ngah i Norway bak in ti a rak ra, depression rak ngah le mah cun hi ka ni 20 in nikhat ro ul thlen hi a um. Mah kan hi ka hin ti khi amah le mah nunnak zong khi lak ai tim. Mah lawng hmanh si lo, a dirhmun hi zeitluk in dah a chiat ti si ahcun ti amah le mah nunnak ai lak timh lawng hmanh si loin a nupi le fale nunnak hmanh khi lak a rak tim. Mah tluk tiang in khin a cungah khin mah dam lonak kha a rak phan na a ti thla khi a rak cam sek ve ko mah cang in cun na khan a dam kho bak lo, a luat kho lo nain ti a timi cu aw thlacamnak tlang ah ka va kal lai, rawh ka vul lai le khi ka khin cun Bawipa nih hin luatnak a ka pek ko lai timi te khi zumhnak ka nei ti kha a rak ra. A rak ra le ka hin ni 20 in ni khat ro ul thlen hi um le khat ro har in Bawipa nih mu luatnak a pek le a fahnak ngan bik cu tuak hmanh u, a tette khannak bak ai cang le ti a ministry ai cang le a depression hei te ko ning mu, a fahnak ngan tuk mi a depression cu Bawipa nih a tette khannak a thlen piak le mah khan a dam le a va tlung le atu ah khin Norway a khan di amah bantuk depression a ngah mi paoh nih khan phone an chawnh le zeitin thlen nang hin na dam ning si, zeitin thlen nang na luat ning si, hi tluk in Bawipa nei lawmh kho a ruang cu a zawt lio an rak hmuh cu aw mah tluk minung na si ko mi kha zei tluk in na ka le Bawipa Jesuh hi ai ṭhen ti lo, zeitin dah na ka le Bawipa hi a ṭha tuk, Bawipa hi Jesuh ti ai ṭhen ti lo, ziah mah tluk hin nei lawm hong kan chim ve an ti le depression a ngah mi nih khan he tiah phone an chawnh le ti phone bak khin thla campi hna Bible a relpi hna thazaang a pek hna le ti a taktak la ngaingai cu mu khi a fahnak ngan bik ka ti lai cu ti a zawtnak a fahnak a depressing ngan bik mi cu dawtmi hna khuaruahhar tuk simi cu a tette khan nak ngan bik ah ai thleng he tette khang atu cu a ministry si ve cang mu mah ahcun nihin phan la nihin hi a rak ra la hi Norway in nihin a rak phan la kan sinah ni 40 ro ul a rak ra ai lo um tuk tiah khan Bawipa sinah hin ni 40 ro ul thlacamnak in kei pum pe la ati le tuzan hi a phan la le nam hmuh te ko la Norway in ra si kan chimh cia hna amah kha depression bak a rak si i amah nunnak tiang voi thum lak ai timi sin Pathian nih khuaruahhar Bawipa a rak penh tikah cun Bawipa a fuh tikah cun Bawipa nih khuaruahhar a nunnak a thlen lawng hmanh si lo damnak zong a pek i a fahnak ngan bik cu dawtmi hna a tette khannak ngan bik a si i atu cu a ministry hmanh kha si cang kha pawl kha heh tiah phone a chawnh hna thla a va campiak hna le a fahnak ngan bik cu a tette khannak ngan bik lawng si lo a ministry ah a cang ko ka chim duhmi cu dawtmi hna phundang ka chim ahcun Pathian nih na tonmi thil ṭhalo hmanh khi atu na tonmi a ṭha lomi hmanh khi nangmah sinah a thlah dingmi bawmh awkah khin mu an timhlamhmi si kho. Atu na zawtmi zong khi ti Bawipa nih dawtmi hna a taktak ahcun mu an damter lai i nangmah bantuk a zaw ve mi caah khan bawmtu caah khin Bawipa nih a rak in hman khawhmi na si ti kha ka chim duhmi cu si. Mu atu ah mu he tiah zu din lo in nan um kho lo cu mu. Nan atu hmanh ah hin ti Bawipa na rak fuh a si ahcun Bawipa na panh si ahcun Bawipa nih an thlen lai i ti a luan ciami na nun bantukin a rak ummi zu lo in a rak um kho ve lomi caah khan thazaang petu ah Bawipa nih an hman khawh timi hi tuzan ah tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian lei na panh ahcun, Pathian lei na panh ahcun na rak palhnak hmanh kha mi pakhat khat mah bantuk palhnak mu tuah lo ding in bawmtu ah na cang kho ko ti kha ka chim duhmi cu si. Biapi a simi tu cu atu i na biakhiahnak hi si ko mu. Atu i na biakhiahnak hi si ko. A hlan thil cu a dih cang, dawtmi hna mu. Tu zong ah hin ruahchannak a um ko. Nangmah ca ruahchannak um ko. Kai thleng kho la lo ti bak hlah, ka kal tak kho bak la, ka kal tak kho bak la lo ti hlah. Atu zong ah hin nangmah ca ruahnak a um ko. Na nunnak hi ai thleng kho tuk. Pathian bia le a thiang thlarau thawng in na nunnak hi ai thleng kho mu, dawtmi hna. Na nunnak ai thleng kho ko. Na innchungkhar zong remh khawh ṭhan si ko. Pathian nih an timhpiakmi vialte hi a si kho dih mu. Khoika hmun in na rat zongah, zei bantuk na ton hmanh ah, a biapimi cu atu i na biakhiahnak bak hi si. Hlan ah, atu ah mu, dawtmi hna, atu ah mu, a hlan lio sining na luat kho. Atu ah hin biakhiahnak tuah ko mu. Atu ah hin biakhiahnak tuah ko. Na luat tikah cun Pathian nih an hmuh ning in nei hmu kho lai i midang zong kha Pathian nih an hmuh ning na hmuh khawh hna lai mu. An tuahmi palhnak kha si loin zeidah Jesuh Khrih thawng an si khawh lai timi kha na hmuh khawh lai. Atu zong si ko cu, Bawipa nih a ka thlen hnu ahcun mu, kan zoh hna ah khin ti, oh, khi zutama ka sining ka ti zong khin zutama in kan hmu hna lo. Kei cu nupi he ai ṭhenmi a sual tukmi ka si nan ka ti zong ah khin misual in kan hmu hna lo. Zeitindah kan hmuh hna chimh nan duh maw? Jesuh Khrih thawngin mi lianngan a si kho. Jesuh Khrih thawngin mi lianngan a si kho tiin kan hmuh bak hna tu ah hin kei cu ruahchannak ka nei bak. Bawipa sinah ruahchannak ka nei bak. Atu ah bia na khiah cun ya atu zong ka ṭapa cu a rak phak ahcun a depressed tuk ning khuaruahhar a si. A zingzan lung hi ai thleng ko cu te. Mah man cu Bawipa a panh te cu ai thleng i atu cu khuaruahhar in Pathian nih khan a hman. Cucaah tu ah bia khiak ko, atu ah bia khiak ko. Nei thleng kho ko. Pathian a bia le a thiang thlarau thawng nei thleng kho ko. Atu i a zawmi pum hi a dammi pum ah Bawipa nih an thlen khawh ko. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian caah a si kho lomi um lo. Pathian nih a tuah khawh lomi um lo. Cucaah cun a luancia thil cu a dih cang. Cucaah cun tuzing ah hin bia khiak, Bawipa thawng nei thleng kho ko. Na rak tonmi a ṭha lomi vialte cu nangmah bantukin na rak tonmi bantukin a tong vemi hna bawmtu dingah khan Bawipa nih a rak in hman khawhmi a si ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan caan kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile zaangfahnak tein Baibal phuan ding kha ka vun.